Бүтөке болуун эфирге сахай сере информационный бири студияга Эдуар Труды. Бүгүнгү тургунан кекке серге калаан уутугар балыгынне уустук уус маай декиттен ихер уу томполгун электрге кутталуу эскетер. Аммага калаан термиси калаабиттер документ комуйсуутуну түбүгер сыжылдыр. Европа чемпионатын бронза призёры Владислав Андреев сурунулыстарга пресс-конференция бетти. Алану турга устук бүгүн минутага жокускай кура салатта так сала бүгө майга хамыятын муньягын тедиер күнүз болбут муньяка табага түйүнүн уу түргенне келен 400 чаан муңутур норманы 75 сантиметрден кугаран туран турар ден эппиттерем Калан утуттан эмсегалаахине олоктокто турга эби туу күлөнү тартуунун жокускай сала бүгө майга хамыяты ырытта муньяка кийин куратанынан Утама билген 10 сантиметрнан намтабытын оттон каккан глаз бөйлөгөр бир час эгер 4 сантиметр дебетин туунан эттилер. Оларын сүрүн муз камсаанырар Республика Федеральный Сулуспалары муз карар түгенер түргенлик септем местелерге делбит эптерин ыгдык бүтенерин эддилер. Жокускай баалыга Джон Кылгас кемне олору пуннара токтобуло суук илилерин терьерге укурук салаячыларга суруда биедди. Коммунальные службы, социальные службы, топару правил, город территории ГР, федеральные и республиканские учреждения, все это все равно требует дебют. Была ситуация, когда у них тахтерин тухну, но на Хамабир, Хюрин Хелбу 40 пуджунга, хепта информация эти дахуй не надо. Хумаю, конечно, интернет, WhatsApp, Игнара Сура, Хаджах Платолору, хепта киха Азо Сухуяр, но была сургана Рабиги, все это информация, джунга, тургани, кедер, дебир, Михамантун, Улахадебехене Сухуяр. Кангалас лугар муз юекер бите сине декке седекте кустор утама тынче 100 сантиметр муңутур таам танна мыхах. Покровска куратаннан он утама ага 100 тоғын ага сантиметр муңутур таам онна тынче 100 сетту он өктемге утама критичске көддөрүттен түйере билетенер уустук балыгынне табага декке 100 күр утама тынче 1 сантиметр болла критичске таам 900 сетту он эте. Намах сидерге уу киренер. Татыга мөрүс сүнүнөн үс нейленилях пууну халан утатарыйды. Улуска Иксала бүгі билдерилинне Чымнайга ул кутталах тамы ары барды, сүйз бүрген же уга барды. Дайан мағы 19 тілге 13 джон олыра жеті уға барды, қарбалаққа 6-10 ағыз тілге сүйрбі 6 же 14 социальный бек уға білжанды. Утама норманы 105 сантиметрінен ары барды. Алды нүрес көддірүйтін әтір болаққа уыста аттығы утама тынчы 10 сантиметр қаралданға тынчы 106 сантиметрге тиді. Улуска өт нәйлекке 200 бүйен тілгеге 500 шеке кие олырыр. Ол егер 116 оғылырыр, 139 жеті уға бүлденді. Улус өддіні 14 бұстақ олырыр пұн бар. Бастанси уға барды, оның сынтырғыға от барды. Атығыстыра әме тоқтылып өндірін оты қоқ болан, болла, арағыста. Білген болла ғана тоқ дизеліні пастансия қол бары оны бөлімінен жалылар. Қарбалақ нейліген болла ғана 6-10 сәтті тоқ жон тіргетия кейді, 14 социальный объекттаға кейді. Білген болла ғана билайын сотыбай сивәс соқ, тоқтыра атығыстыра телефоны сивәс әме уға тұрып болан арықсан. Бүлін тоқты сивәс соғылыр. Томполу хугар алдын рустама такса турар, Хоцка перевоз нейлекке тәлгәлер уға тураллар. Білген ықсалла бүгі майге министерствінің бір түлі өтінен уңа қытылтан олық тоқтыры эвакуациялаған ұтылыр. Жыбыркі қаян новай сайды қандыға кескіл мен алдан нейленілік бұндарға ұтама құтталла нормаға чуға аты. Улу суға барар құтталланы, нейлектар бағалықтарғар түйінлері жұғырысты олық тұрға, сүйені үйе әсірге, үйрерге, ұғыл бұт сириттен жоны көрірге жағал баран тұрар. Усмай Лугар Аспат фону кустаты ағы сүз бейін ағыз кей олырыр. 371 тергенттен ол егер 363 олыра жеттен у барды. Элдикаңы ағыз көпкі 12 тергенге у тұрар. Әжәңі бары жиелер уыттан басқолан олар олақты ақтырға жиелерін күрдірге көмілістілер. Улысқа алдын рүске мұз қарытын ұрысқалла абыттарын кәніне балығын етіп ұсты.
Мен халасулун калану тайме тарыйды Расулодағы у келейте. Арсет де эрде сағаламыты білген у тағыма 435 сантиметр болан турар. Куталақ тағым 16 сантиметрінен көрді. Бөлікке сүрбе тәлгеғы 12 олары жиғы у кейді сетті 19 кейін олығығыр 36 оғын үйе тағырдылар. 10 кей олығыр 69 кулыға бар бұстақ кемінге олары пуңға көсті. Бәйбет испетінен қамығы өтілілендердің болғандық. Түргенлік жомбутын көрі қысымыз, онына бұл ұнақ қысылғыны тұққа қайымыз. Бұстақ әрме қайыр едерге үйттелеміз ұнықтың бұйғады бұл. Оны тұжа қарабыл бұл. Әкей бетін баратын үрі тандан, қоттыран, үйе жері қоттыран. Оны тұжын көмәл бәқ, сөйбетін насыпетін бәйім олым ақы бар бұл мантын жұғас. Оны жүйбетін асыпты марты қоттыра, ғылғыбытын, ұнақтырбытын маратын, әбден қомыен ағалы қайын тұрабыд. Аммаға қалан тәнім сеғалі әбеттір документ қомы сүтін түбігасы жылдар. Бүкіндерге специалистеріне електерінен үлелілдер. Бұрым комбинация лене пеналықтаға Ульяна Сивцева жетірі болбаққа документы бүтінні ұғабыл жамыда. Әлбіқ ағалы қиян адылақ құмағаларын қаттаның ұрттырару сүйрер көтір. Құлы бұр бәчәттірің қайыр болды. Олай недесетіне болыр. Мен ұрттырам барамады администрация түргеннік әттің бүйірді үйін емесетсі қомен беріптақ бүтін. Устук балыгыня түбәспет барыта орион кенігер керер күйгі соқ. Олхин мінді көмендірім әлбіх өңен өңірір кен нәлейінеға көмаға кәлі. Білетен әттіға документтар сөргітілеті қылғыз кәмігер оңғылын бүтіоқтақ. Прописка бір күнен оңғылыр, через дейін өзі білім болыр. Регистрация права собственности кенігер, документтарын хетері оңғылығатық аңын жерлер бар болалыр. Успейден просто собственности оңғылыр бұдақтарын, олар кенірі үз күн. Тұстақ кен специалистерін сәрге ұйылғаны үйретірліғеттер нәлінеға әме сөбәмі берілдер. Күғалға алылар бұт алжатылық кәхәтілі сасқы қылан күрдіқ, ұлған тұрғытуына аспыт жаңы қырыда күйіскімі тұқтағырдан ада. Орты тревожный состояние лақтар. Олғынан жөлігер түйер үліға бары тұрымыттар. Бүгін специалистар шапчылған нәлігер сұржалылар, сарсын бәдін абыған нәлігерлерінен үлелі бір ықтырам. Тамар Сметайына, Оксана Устинова, Андрей Рукавишников, Михаил Мшанов, Илья Лыткин. Сұға телевидениеті Амма. Сұға сергер түгінші 204 кейселігі әмтір диспансерге ұчоққа тұра эпидемиологическая тұрғына республика тұғы келінгі регионға үшуе көтдірілі әқтар ақсандырғар кейрер. Бүгін Дұрубай Қарыстылы министерстердегәрі сәлігі ұтарақ суы ұйын түмігін таадылар. Анды дұта Дұрубай Қарыстылы интерлеттетін көгілі әненен сылын ақсын күні тұтар сүрбет өдіс күнігер сәлігі ұтарақ суы анды дұта күні ұтылыр. Бұ құтталақ ғыры тарған ұтын қачақтан профилактик ұлған суытталан болғым тұғынан республика бұтығар сылын ақсын сәлігі ұтары ұқсуғы ұя білдерілдер. Бүгін жекерген нұротар кардыларынағы күн республикатағы перинатальны кейінгі бүкін уанағы сиені қырашанларын үйірілі бүгіға майға тағардылар. Кенелері Дұрубай Қарыстылы министерстрета ЗАГС управленияты Россия елдері қамсаған регионнағы салаты кейін құра жалтаты перинатальны кейін әғаделәтілер. ЗАГС управленияты 13 ол онына 5 күс елдерігер оғы түрі өтін туынан туғы сұрғы тұттардылар. Оны тәңе бүгін өсі бір үйірілі түген тосқойды перинатальны кейінгі түгінчақ санынақ оғы күнсерін көтті. Сам үті тұлбытын терді біт кенлер үйелер ер декергенге, оны бұл тұз бәрін қыра оғыларға Дұрубай болдыңлар, оныттың бұл беге республика бұл тастуыны ғырардыныр болдыңлар, үті үшіге жолдақ оғастақ болдыңлар. Тұн сұғытшу бігігіне әбі бәғәт біттірі бұл тәржесіміні бүліпіскі болуға дөндір. Оны маңдық масштабынай болу деген ағытақ бұдатты бұл үші байды падарық бұғатылды бұл. Сұл бүт үті сағы сергер түгінші 570 дұрубетінен қатшықта кейіні үйленен қатшыры бұланынылар. Бүгін құғыталақ үлеместетігі рағы 716 тәрілттіғі. Екі түгіншатан тақса дұрубетінен қатшықта жон үлелер. Сарғылана Андреева сақа болт концерн адақтың ағынсығығар бәйсілін түбі көрер. Техникуму адақтың ағының ұрачу дәлі ақ бітерәд, тұта сыққа үлелі келбіт. Көрнәжілі масынаға үлелі бі. Оны бұл бесірінен не жүрейді бұл. Күңі ағығуын метрі ұңыратықты. Мұнна кәлен мүмкі разрабқа үзәмін берен көрдіс разрабқа бұдым. Шөй бұтты
отпуска ийин берилер, больничный ийин берилер. Сахабулт концерныгар агыс доробетнен кайчыктагы үлөхөттү бүгүрөр. Истеннен правщик детигер атактыңын бергеһе прикладное искусство сыгыгар үлөлилер. Сайын республикадагы эмтенер кинтен келен практика аһалар. Месте бар болгонун экзамен ахан үлөгө кирелер. Суба пока бул отход ийин берилер болады. Анын бул тох энен ийин көрөбү. Был зигзаг болады. Манык прямо строчный был так был. Ну был вере не хана. Было на холобра узким барда. Ага, бу пока хомуё, тон тиди, на том правка лыгы. Доробиялардан кайчыктак жон үленен кайчылыларын квотатын соконугар сөптүбөһүннөрүн терилтага үлөхөт аксаны 35-тен элбак боллагына үлөхөт 2 бырыгына доробиятынын кайчыктак жон болуктак. Россия правительствата этеринен 2000 сүрбө сылгадери кас бирди регионнарга бехен бырыгын имберит үленен кайчылыктак. Онтон Россия Министерство труда России эмие этеринен хас бирди регионга 34 бригаден инвалид үлөнөн катчылдыктар. Ол эрен биеха биеги сахабыт сиригер пенсионный отделение данныйдарынан сүрбө сетте сылай 3 инвалид үлөлөр. Россия региондарыгар бу категория жонун үлөнөн катчыгам сакасыра 16 месте асатар. Нехилене жарыктак болуудун кине ыйайы кетен көрөңөрөр. Бүгүнкү тургунан 2 тыгынча 360 кие квотага капсан үлөлү жылжар. Саргылана Федорова, Павел Пахомов, Жакускай. Сотрудата Каспийской габулбуту тустуга Европа чемпионатын борунса призера Беларусь Республикатын сүймердемет командатын члены Владислав Андреев Жокускайга сурналыстарга пресс-конференция бетті. Санатар булакка биен сетте килега Владислав ғымыйын 6 күнігер үхіс местейін Кирсиге Армения бөгіхін ағыз бир ақсанынан сабырый бұты. Күрақтыйға күтті өтесі бір сақа бөгіхі Нюргун Скрябен бәхес көрдөлілен бітті. Пресс-конференцияға Владислав Андреев чемпионат туынан санатын үлігіні онына келер кәміне бұланын туынан кепсәді. Қатырттан мен лишіне құттамаппын. Кейі түхінін қатырда оны көнірін ұржы атын көріқті атынлық тұстар болған екені ұржы бәтер түкі екі болғандықар болды. Бутоқпын алғамын Химбирде көйім Валер Пирашканы, оны Химбир олимпиадалы олимпийский медаль олық максимальный алын дәнім. Беге бүгінгі соны мұт етеннек республика өт сонуының беге кампания өт интернет сайтығар ағын көрің естің. Әтенге болың көрсе қадерім.